Chant sixième. L'art enchanteur dans l'aimable imposture, en son tableau reproduit la nature, qui par l'effet d'un prestige savant présente aux yeux un poème vivant. Art peu connu qui, tenant sa puissance des seuls moyens d'une pratique immense, avec tes traits sait émouvoir les cœurs et fait parler de terrestres couleurs. Cet art sans bornes ou 20 ans de sueur, développant une veine fertile, peuvent former à peine un homme habile. Des arts peut-être est le plus difficile. On vantera la lyre d'Amphion et l'art d'Homère et l'art de Cicéron. On citera la simple architecture qui du sculpteur empruntant sa parure élève aux arts un lycée enchanté. Au diadème un palais respecté, un temple auguste à la divinité. De tous les arts, si le but est le même, si l'ingénue et noble vérité de leurs efforts est le terme suprême, les champs d'hiver où l'on les voit courir ne sont pas tous égaux à parcourir. L'heureux Voltaire, ami de Melpomène, à 18 ans vient enrichir la scène. Oedipe étonne et déjà nous promet Brutus, Genghis, Alzire et Mahomet. Un Pergolèse âgé de 4 lustres, dont l'art des sons pathétiques inventeurs avait vaincu tous ses rivaux illustres, qu'ont de la mort l'implacable rigueur, l'enlève à l'art dont il est créateur. Plus d'un barbant docteur sexagénaire, par les poumons d'un jeune téméraire, frais et moulu de l'université, du tribunal se voit précipité. On vint vieilli sur les bancs de l'école, sur les bancs de l'école, il rassembla dans son cerveau frivole l'obscur fatras d'un langage hérissé. Du bachelier les armes toutes neuves savent franchir les plus rudes épreuves, et dans l'assaut le doyen terrassé voit à l'instant tout son lustre effacé. Sexe charmant, âme de la nature, votre esprit vif, sans travail, sans culture, a pu souvent, ce qu'on ne comprend pas, de mains savants qui d'une austère étude, depuis 30 ans contracta l'habitude, passer l'espoir et devancer les pas. Ô Déhoulière, et Suzée et Lafayette, et vous sensible et noble Graffini, de Cilia délicate interprète, tendre Ninon dont le style hardi décrit l'amour comme tu l'as senti. Mais Sévigné dont l'esprit étincelle et sur un rien jette un charme infini, de qui la phrase ingénue et nouvelle de l'art d'écrire est le plus sûr modèle. D'où tenez-vous ce sentiment exquis, ce feu léger qui brille en vos écrits et dans l'éclair en jouant nous efface? Beauté, partout vous remportez le prix, mais votre empire est celui de la grâce. Vous subjuguez Apollon et Paris, reine à Paphos et déesse au Parnasse. Ainsi l'esprit et le goût naturel font presque tout pour former un poète. L'enfant pressé sur le sein maternel entend des sons, admire puis répète. Déjà comprend, bientôt parle à son tour, et dans sa tête assemblant chaque jour de nouveaux mots, curieux de s'instruire, apprend sa langue en apprenant à lire. Chez lui, sans peine, on voit l'art s'allier au goût inné qui le guide et l'éclaire. L'usage seul l'instruit de la grammaire, de la syntaxe et l'ordre nécessaire, qui rend le style exact et régulier, presque son soin lui devient familier. Dès lors, s'ils sont cette pente secrète, ce feu naissant qui décèle un poète, il va rimer par le goût inspiré, ses premiers vers sont sûrs d'être admirés. Mais dans un art tel que celui de peindre, il faut franchir de plus âpres chemins. On voit fort loin le but, et pour l'atteindre, des moyens prompts ne sont point en nos mains.
quand l'ignorance s'étend un triple voile sur la plupart des mortels abusés, je sais que né sous une heureuse étoile, il en est tel du ciel favorisé. Chez qui le goût devançant la science peut prévenir la lente expérience, mais du goût seul quel que soit le pouvoir, pour composer il faut déjà savoir. Il faut connaître et combiner d'avance l'effet total d'une grande ordonnance. Pauvre en talent et riche en vanité, maniéré, faux un artiste peu sage, se montre au jour, ose affronter l'orage. Au premier pas, on le voit culbuter, l'attrait trompeur de la facilité. Paraît en vain seconder ses caprices, que produiront ses efforts superflus? Rêve, chaos, fumée et rien de plus. Tel se livrant à ses ailes factices, loin de la terre, Icare ambitieux, prenant son vol, croit s'élever aux cieux, et va soudain pour, par une chute prompte, éterniser sa faiblesse et sa honte. Ce beau, ce grand, ce sublime de l'art, qui charme l'œil du public idolâtre, n'est point l'effet d'un fantasque hasard, il est le fruit d'un soin opiniâtre. Lent sans froideur et constant sans ennui, artiste heureux de Minerve accueilli, songez que plus vous en êtes chéri, plus votre goût surpasse le vulgaire, plus le travail vous devient nécessaire. Les fruits brillants du génie et du goût sont tels que ceux du jardin Hespéride. Pour les cueillir, il faut la main d'Alcide. Mais réussir, c'est être égal à tout. Il n'appartient qu'à des esprits bien rares d'oser ravir ces trésors précieux. Les dieux, souvent de leurs faveurs avares, ont de secrets qu'ils réservent pour eux. Le Dieu du jour de son Fils orgueilleux, en exaucant l'importune prière, ne put transmettre à cet audacieux l'emploi divin de guider dans les cieux le char brillant qui porte lumière. À vos talents donnez un libre essor, proposez-vous de nobles entreprises, mais au vrai seul que vos œuvres soumises, dans le creuset s'affinent comme l'or. Limez sans cesse et relimez encore, ce n'est qu'au prix de cette âpre constance, d'un long travail stérile en apparence, de 1000 essais 1000 fois répétés, que vous pourrez, comblant votre espérance, atteindre un jour au sublime potée, ce but de l'art dont nous sommes flattés, et renfermé dans certaines limites par la nature et par le goût prescrites. Telle est enfin la puissance de l'art, qu'ont le génie en ses goûts si suprêmes, qui ne connaît de maître que lui-même, semble marcher par un heureux hasard à des beautés où le caprice à part, prenant du vrai les leçons ingénues, il suit des lois, mais de lui seul connues. Lui seul parvient à les exécuter, mais par l'art même il s'est laissé dompter. Tel un coursier au champ d'Andalouse, qu'un écueilleur au frein assujetti porte ses pas selon sa fantaisie, tourne et retourne autour du cercle inscrit qu'il lui traça dans un modique espace, et sans franchir cette étroite surface, d'un pied léger caracole avec grâce, bientôt s'il sent qu'un bras impérieux lâche un instant le mort qui l'intimide. Il part, il vole, il disparaît aux yeux, le plomb chassé de son tube homicide n'est pas plus prompt, d'un coup moins assuré, il frappe au point que l'œil avait miré. Mais l'animal sous la main qui le guide, soudain fléchit au gré de ses souhaits, et dans le fort de sa course rapide, sait s'arrêter et ne broncher jamais. Il est dans l'art de telles convenances, de tels rapports de forme, de nuances,
qui, disposés avec précision, ouvrent la route à la perfection. Ces qualités, avec choix alliés, offrent sans fin des faces variées. L'emploi précis ne s'en peut assigner, le goût l'indique et ne peut l'enseigner. Prétendriez-vous, et dans votre industrie, d'une incertaine et vague théorie, régler de l'art les libres fictions par des calculs et des proportions? Avec 3 points et 2 lignes mirées, un astronome exact calculateur va mesurer par des lois assurées d'une planète et l'orbe et la hauteur. Ainsi l'on voit la droite ingénieur déterminer quel est l'ongle insensible d'un bastion distant inaccessible, mais dans les arts que le goût seul conduit. Si de ce goût le flambeau ne nous lie, il n'est compas, règle, usage ni code qui pût jamais guider par la méthode. Nos pas errants dans une sombre nuit, de ton de loi l'attirail incommode, pèse au génie et la gêne lui nuit, dans tous les temps son plus cher privilège. Fut de chercher lui-même ses moyens, un froid pédant lui forgeant des liens. A beau crier des bancs de son collège, passez ici, ce chemin vous abrège, et plus unis, voilà 1000 embarras, il vous faudra revenir sur vos pas. Eh quoi, sans doute, et ces mêmes obstacles, dont le génie est sans cesse excité, vont par l'attrait de la difficulté lui faire enfin opérer des miracles. Loin des chemins que l'usage a tracés, il est porté vers de nouveaux spectacles. L'amour, le goût lui parle, c'est assez, voilà, c'est Dieu, c'est juge, ses oracles. Mortel qu'anime un pareil sentiment, dont l'âme haute écartant la mollesse d'un sort filé par l'oisive richesse, sut dédaigner le fastueux néant. Qu'on la fortune, à l'œil faux et brillant, souvent sans choix de ses faveurs prodigues, sourde au talent, donne tout à l'intrigue. Un Dieu sans doute a seul mis en vos seins ce noble espoir, ces généreux desseins. Je vous admire et je voudrais vous suivre par les destins vainement combattus. Mon cœur soupire après tant de vertus. À ce prix seul je puis aimer à vivre. L'or est-il fait pour combler nos souhaits? Malheur lâche à l'âme crasse et vile, qui porte aux arts un esprit mercantile. Je lui défends de réussir jamais. Chant septième. Roi potentat de l'Europe éclairée, désirez-vous de vos fastes heureux perpétuer l'éclatante durée, et que vos noms à jamais glorieux brillent encore chez nos derniers neveux? Donnez aux arts un appui magnifique, faites du goût éclore les projets. Est-il un prince assez faux politique pour mettre au rang d'inutiles sujets? Ces hommes grands, ces âmes courageuses, que de l'honneur guida le seul espoir, dont les travaux et les veilles heureuses ont défriché les plaines du savoir. Un tel monarque ennemi de sa gloire, ignore-t-il qu'au temple de mémoire, parmi ces rois que la postérité honorera d'un encens mérité, son nom obscur ne sera point compté si les savants, les héros et les sages n'ont dévoué par de justes suffrages son règne auguste à l'immortalité. Marqué d'un siècle en grands hommes stériles, à l'ignorance, à l'erreur condamnés, ce fut toujours le siècle infortuné d'un roi despote ou d'un prince imbécile. Au temps d'Auguste on vit naître Virgile, Vitruve, Horace, Plaute et Roscius. Mais sous Néron, Claude, Vitellius, la tyrannie étouffa les vertus, chassa les arts, proscrivit la science, et de l'État marqua la décadence. Après 1000 ans perdus dans l'ignorance, une clarté que l'on n'attendait plus,
vint luire encore sur ce terrain barbare, lorsqu'au faisceau succéda l'Attillard, lorsqu'un pontife étonnant nos regards osa s'asseoir au trône des Césars. Jules et Léon, rappelant tous les arts, César convainc le gosse voulut détruire. Dans Rome même, au sein de ses remparts, trouvant encore la Rome qu'on admire, sur des clés faire chérir l'Empire, chez nos Français, par l'exemple excité, ce goût naissant répandit ses clartés. Un prince grand, jusque dans ses défaites, jusqu'en ses faits réveilla les talents. Semant ensemble en nous, cœurs pétillants, l'esprit des arts et l'esprit des conquêtes, il nous prédit les jours les plus brillants, ô des humains et des rois le modèle. Reçois, ô sage et valeureux Henri, l'hommage pur de mon cœur attendri. À son devoir quelque ton infidèle, l'œil égaré, ta folle nation, sert de deux chefs la vaine ambition. Le monstre né d'une ligue parjure étouffe enfin son rebelle murmure et reconnaît à tes pieds abattus les droits du son et ceux de la vertu. Toi, gémissant sur des guerres fatales, mouillant de pleurs des palmes triomphales d'un peuple heureux sous tes lois réunies, tu fus l'exemple et le père et l'ami. L'amour d'un peuple envers un prince sage de la vertu porte un beau témoignage, mais pour former des sujets vertueux, ton premier soin fut de les rendre heureux. Je vois ce siècle éclatant, plein de charme, siècle immortel par les arts, par les armes, où Mars, Minerve et l'amour et Plutus élèvent toutes et même les vertus. Du fier honneur les altières et maximes de nos guerriers sont des héros sublimes, tels que jamais de politique loi non ont formé sous les antiques rois. L'esprit français enfantant la vaillance, plus d'une fois étonna, confondit de nos voisins l'audace ou la prudence. En aucun temps le sort n'en démentit, de nos soldats la guerrière espérance. Lorsqu'un Bourbon, dans leur camp adoré, soutient leur cœur par sa noble présence, chez les Thébains, un bataillon sacré, des Grecs, l'élite eut le nom d'invincible. D'un cœur plus fier et d'un choc plus terrible, ces escadrons de la gloire enivrés, qui de nos rois sont le brillant cortège, marchent au feu du succès assuré. De leur valeur insigne privilège, de ces héros Louis XV entourés, à Fontenoy, chant d'immortelle gloire, quand le combat semblait désespéré. Au fier Anglais arracha la victoire. Peintres français, si jamais vos tableaux d'un roi chéri rappellent les conquêtes, quand vos crayons traceront ce héros, bravant le fer, la flamme et les tempêtes, courant sans cesse à des exploits nouveaux, songez qu'il offre à vos sages pinceaux un chant plus noble et des sujets plus beaux, plus grands que ceux que sa valeur vous donne. Suivez ses pas à travers les hasards, lorsque les reins au loin foudroient et tonnent, quand l'ennemi que l'espoir abandonne rallie en vain ses escadrons épars, et devant lui, fuyant de toutes parts, le laisse enfin maître du champ de Mars. Près de Louis, tout accourt, tout s'empresse, tout à l'envie vient le féliciter, mais dans le sein de la commune ivresse, quel trouble vient en secret l'affecter. Ce chant affreux d'horreur et de détresse, ces flots de sons à regret répandus, mille mourants sur la terre étendue, à ton d'honneur mêlent trop de tristesse. Leurs cris plaintifs dans son cœur entendu,
parle plus haut que ses cris d'allégresse. Le riche oisif nourri dans la mollesse dédaigne trop d'infortunés soldats qui de sang-froid, affrontant le trépas, souffrant son but et périssant sans gloire, cueillent sans cesse au champ de la victoire. Pour un mortel qui leur est étranger, 1000 lauriers, mais sans les partager, obscurs agents de la gloire d'un maître, et qu'il ne peut ni payer ni connaître. Mais Louis plaint ces mortels malheureux. Leur sort le touche, il rassemble auprès d'eux tous les secours de l'humaine industrie. Heureux s'il peut par ses soins généreux des sujets mourant pour la patrie sauver encore ou prolonger la vie. Son fils était témoin de ses succès, son fils chéri, noble espoir des Français, qui pour le suivre au milieu des batailles avait quitté les douceurs de Versailles. Louis alors à cet auguste fils, digne hérité de l'empire des lys, de ses vertus donnait un grand exemple. Apprends, dit-il, par ces tristes objets qu'avec pitié ton œil ici contemple, à ménager le sang de tes sujets et des combats, estimant moins la gloire, vois quel prix s'achète la victoire. Quel vain fantôme éblouit vos esprits, princes sans cesse escortés du tonnerre. Le triste honneur de ravager la terre est-il le seul dont vous soyez épris? Ah, s'il se peut, consentez à connaître d'autres vertus que les fureurs de Mars, moins imposants et plus flatteurs peut-être, l'humble lierre attribut des beaux-arts, est préférable aux palmes des Césars. Mais de César, l'entendante industrie, ne peut frapper vos sens dénaturés. En vain elle offre à vos yeux égarés son monument de goût et de génie. Des éléments, il bravait les courroux, la faux du temps moins cruel que vous eût respecté ces chefs-d'œuvre célèbres. En un instant, votre bras les détruit. De vos exploits, quel déplorable fruit! Ce faux honneur dont l'éclat vous séduit n'est qu'un phosphore au milieu des ténèbres. Vous élevez vos trônes effrayants sur des tombeaux, et vos lauriers sanglants sont éclairés par des torches funèbres. Muse, écartons ces objets odieux, jeune monarque, ô toi sur qui la France fixe un regard d'amour et d'espérance. Tu nous promets des destins plus heureux, je vois ton règne éclore son nuage, comme un beau jour après les jours d'orage de tes vertus les aimables essais donnent l'espoir à de plus grands bienfaits. Déjà je vois les malheurs disparaître, les lois en force et les vices bannis, et pour chanter le siècle qui va naître, je vois déjà les beaux-arts réunis. Ces arts savants dont l'emploi fait le prix, vils et rampants qu'on par la flatterie leur lâche offrant des bassements flétris. Ils sont divins quand la seule vertu c'est obtenir leur hommage ingénu. Vous des tyrans obscurs panégyristes, auteurs abjects, méprisables artistes, portez ailleurs votre servile encens, et de vos arts les tributs impuissants. Chantez, prônez ces conquérants féroces, couvrant les champs de carnage et de deuil, qui, dominés par un farouche orgueil, semblent vouloir dans leurs fureurs atroces changer la terre en un vaste cercueil. Mais taisez-vous près de Louis Auguste, l'hommage offert par un cœur corrompu le blesserait, sa plus belle vertu est d'être humain, sa gloire d'être juste. Et son bonheur, le bonheur des Français, des conquérants dédaignant les succès, ce jeune roi jaloux d'un plus beau titre, des étrangers comme un dieu révéré, de ses sujets comme un père adoré, sera des rois le modèle et l'arbitre. Enfant des arts dans l'honneur et la loi,
rassemblez-vous sous de si beaux auspices d'un siècle heureux ces séduisants prémices. À vos talents trace un noble emploi, ne disant plus que les fastes antiques présentent seuls des scènes héroïques. Quel préjugé peu fait pour les Français donne aux anciens notre exclusive estime. Dans notre histoire, on peut trouver des traits dont la grandeur énergique et sublime ne cède en rien aux antiques sujets. Si de nos jours le costume tudesque nous semble ingrat, roide, peu pittoresque, des ateliers faudra-t-il donc bannir tous ces héros si chers à la patrie. Et les vertus dont notre âme attendrie gardent à jamais l'éclatant souvenir, où ces mortels que l'univers admire, pour se plier à nos goûts érudits, n'oseront-ils jamais se reproduire que transplantés de siècles et de pays. Mais en dépit d'un délicat scrupule, j'en trouverai toujours très ridicule de voir Henri, Frédéric ou Louis de pied en cap en romain travesti. Maint Aristarque engoué de la Grèce, d'un ton tranchant nous répète sans cesse que le costume en ce siècle usité n'a ni grandeur, ni goût, ni majesté, qu'il faut l'exclure, et je pourrais le croire, si cet objet n'était point accessoire, si la grandeur consistait seulement dans la coiffure et dans l'habillement. Mais aux beaux-arts la mode est étrangère. Dessinez-vous un favori de Mars, Eugène, Saxe ou Turenne ou Villard, que votre tête ait un grand caractère, donnez au corps un noble mouvement, du vêtement la forme est arbitraire, et quand l'ensemble est pensé grandement, à son effet tout concourt aisément. De son talent, quand l'artiste est le maître, il voit bientôt tous ses obstacles vains devant ses pas s'aplanir, disparaître, et loin de nuire à ses nobles desseins, entre ses mains devenir des moyens, mais l'ignorant dans l'aveugle routine conduit la main, ne voit et n'imagine que la pratique admise en son chantier, si tout à coup, loin de l'étroit sentier, où ruminant pesamment il chemine, vous essayez de diriger ses pas. Pour un moment il s'arrête, il s'étonne, mais sans changer sa marche monotone. Votre art est vain, il ne vous entend pas. Et reprenant son allure première, suit en rampant son obscure carrière. Non, ce n'est point pour ces esprits bornés que la nature étale ses merveilles, malgré leurs soins en dépit de leur veille, dans leur goût froid ils restent confinés. Il faut qu'un homme éprouve à sa naissance d'un astre heureux la divine influence, et qu'entraînés par un goût dominant, ils sont en soi le germe du talent. Mais pour mûrir ces beaux fruits de génie, pour assurer les semences du goût, il faut dans l'âme une force infinie, une constance à l'épreuve de tout. Écoutez-moi, vous que l'honneur engage dans ce pénible et long apprentissage, n'espérez pas d'y jamais réussir. Si vous n'avez pas un double avantage, un feu rapide en créant un ouvrage, un flegme long quand il faut le finir, ces qualités semblent incompatibles. L'amour de l'art peut seul les réunir, mais ces beautés qu'on ne peut définir sans lui seront toujours inaccessibles. Taisez-vous donc, pédants présomptueux, de dogmes faux instituteurs frivoles, qui m'étalez en pompeuses paroles d'un vain savoir l'appareil fastueux. M'apprendrez-vous quelle méthode sûre peut me conduire à lire la nature? Sur tant d'objets qu'elle m'offre à la fois, m'apprendrez-vous à décider mon choix? M'apprendrez-vous sur quelle théorie je puis fonder les lois de l'harmonie?
et dans l'accord des traits et des couleurs, trouver de l'art les prestiges trompeurs? M'apprendrez-vous à saisir au passage le sentiment dont l'organe subit, mettant en jeu les muscles du visage en un clin d'œil naît et s'évanouit? Un tel effort passe votre science. De vos leçons avouez l'impuissance, ou me parlant avec plus d'éloquence, si vous voulez bien mieux que par écrit, d'un si bel art développer l'esprit, et m'enseigner ces savantes manœuvres, payer d'exemples, exposer les chefs-d'œuvre, un seul tableau de Guide ou de Rembrandt instruira plus l'élève pénétrant que cette amasse de préceptes futiles que prodigua le trop verbeux de Pile. Mais moi, de l'art procédite nouveau, qui des succès s'admirant les merveilles, est transporté par un sujet si beau à le chanter consacré quelque veille. Si présumons de mon faible savoir, j'avais formé le chimérique espoir d'oser tracer une route au génie de ces mentors censurant la manie, j'aurais moi-même en écrivant ces vers, sans le vouloir, imiter leurs travers. Mais mon esprit qu'un goût naïf inspire ne prétend point en vain honneur d'instruire, et cependant égayant mon loisir, et sans m'enfler d'une folle arrogance, je chante un art que j'aimais dès l'enfance, que je cultive et qui fait mon plaisir. Le goût des arts éclaira mon aurore, à mon déclin puisse-t-il luire encore. Je coulerai des jours purs et sereins vers le milieu de l'humaine carrière, jusqu'au moment fixé par les destins où mon esprit, soustrait à la matière, s'affranchira des terrestres liens. Ces arts charmants dont mon âme est ravie, semant de fleurs les ennuis de ma vie, feront toujours mes nobles entretiens. Fin du 7e et dernier chant.